Bon dia na boso tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia kuater di juni di aña 2020. Tambe mi ke duna bon bini na esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon y medianan sosial. Huntu ku nos awe nos tin señor Quincy Girigorie kende ta Minister di Hustisia, pero tambe pa aki ratu durante di e ronda di pregunta nos tin señor Cornelis, señor Ronnie Cornelis, kende ta e inspektor di meo. E tópiko di awe ta deeskalashon di medidanan i mi ta pasa palabra mesora tambe pa señor Quincy Girigorie, nos Minister di Hustisia. Señor Minister. Felis dia na tur miembro di nos komunidat, felis dia na miembronan di prensa tambe. Awe meinta nos stay bek despues di un periodo ku nos a anunsiá medidanan di deskalashon. Bon pa mi rekordá ku gobièrnu di Kòrsou a bisa for di trempan ku nos ta keda mantené salú públiko i protekshon di nos komunidat komo prioridat number unu. Den e kuadro ei nos a anunsiá un sistema di tomo di desishon ku kada dos siman nos ta anunsiá algun medida di deskalashon. Mirando e echo ku no tin plamamentu di covid lokalmente i nos ta evaluá e medidanan aki i nan resultado pa evaluá si ta nesesario tuma medidanan di deskalashon òf for ta drai bèk sierto medidanan. Des entretantu, awe dia kuater di yüni, nos Ministeriële Regeling ku Algemene Werking ta terminá, yega na su fin. E yega momentu dus pa nos por bai over den un siguiente fase. Den e fasenan aki nos ta tene kuenta lógikamente ku salú públiko, pero tambe den balansa ku ekonomia di nos pais ku mester tin e oportunidat pa krese. I den e kuadro ei nos ta anunsiá pues awe algun medida. Ku entrante awe nochi, nos toke de keda di diesdos or dje nochi pa seis or di meinta ta wòrdu eliminá. Dus entrante awe nochi no ta konta mas e toke di keda di diesdos or dje nochi pa seis or di meinta. Tambe komo tal ta bai eliminá e orario di sera di duna servisio di dies or dje nochi. Konsekuensia di esaki ta pues ku e orario por ehèmpel di truck i pan pa duna servisio ta bai bèk e orario normal. Pa mas detaye pa esaki señor Ronnie Cornelis por bai duna mas informashon mas oro. Un tema si ku ta importante ku nos lo bai reintrodusí entrante di awe e prohibishon di aglomerashon bèk. Esaki ta nifiká ku nos lo ban introdusí den Ministerio di Regeling ku lo bai kontrolá riba mas ku 25 hende ku ta aglomerá huntu na un lokalidat i polis tin e outoridat pa kontrolá i parti but den e kuadro aki tambe. Esaki pa motibu ku semper den kuadro di protekshon di salú di bo pais, apesar ku no tin kontagio lokal e momentunan aki, manera komunidat sa, nos ta bezig ta biniendo ku nos hendenan bèk for di djafó i e riesgo di kualke un òf otro forma un hende slep meimei ta keda presente. I bo mester evitá lokalidatnan kaminda hende por pega otro den grupo grandi. Pa e motibu aki nos ta bai mantené òf reintrodusí bèk e prohibishon di aglomerashon ku ta bai kontra di 25 persona òf mas. I den e kuadro aki tambe ta bon pa mi bisa ku nos ta bini, mi ke anunsiá for dje ora aki ku ta bai tin un rueda di prensa Extraordinario caminda ta bay atende cu algun tema tocante di salubridad cu mi tin sigur cu tin hopi pregunta riba dje den comunidad, sigur despues cu ayera durante dia Premier Rutte a anuncia cierto temanan cu ta temanan cu tabata den evaluacion ainda aki na Corsou. Dus e temanan cu ta bay wordo atende den rueda di prensa extraordinario aki ta temanan ta bay papia riba apertura di frontera, ta bay papia riba e posicion di Corsou pa cu apertura di frontera, Mi tin ku bisa ku ya kaba tin kombersashonnan andando i desishonnan den fase basta leu ku e sektor di turismo kon pa bi duna un envolvimentu nobo òf un boost nobo na turismo den e periodo di covid diesnuebe aki. Ademas nos ta bai inisiá tambe kombersashonnan ku iglesianan, ku Konseho di Iglesia ku ta e órgano ku gobièrnu tin kontakto direkto kuné pa yega na deskalashon dje medidanan ku ta konta pa iglesianan tambe. Anto nos tin ku pensa kinanan den baha for di e kantidat di sinkuenta i bai bèk na gruponan di shen persona ku por reuní den e kuadro aki, pero e kombersashon aki ta bai wòrdu kuminsá inmediatamente. Dus esaki lo bai wòrdu atendé den un rueda di prensa separá. Mi ke mantené mi introdukshon te aki i mi ke habri e sala pues pa preguntanan di prensa. Danki señor Minister Quincy Girigori y mesora nos ta pasa pa e ora e pregunta di sala. Mi tin cu bisa cu por haci preguntanan off topic pero nos ta prefera toch di conta cu boso cooperacion pa laga nos exhaust e topic, laga nos usa e topico di awe prome caba nos ta bay e ora ey riba e preguntanan cu no ta relata na e deescalacion di medidanan. E prome pregunta ta bay pa señor Yves Cooper. Señor Cooper. Gori. Nos a pasa den un lockdown ku a, bo mes a bisa kaba ku a kousa malesa ekonómiko serio. Nos papiando di oumento di por lo menos 10.000 hende sin trabou. Anto mi ta kere pa sa unda mi segunda pregunta ta bai dirigí. A kalkulá e gastunan ku ta bai kosta kuerpo polisial ku tur e konsekuensianan ku ta bai tin i tur e riesgonan. Mi sa ku e ta difísil pa bo duna un bista pero e ta bai kosta mas tantu trabou probablemente i nos tin e polisnan riba 12% i mei di entrega. Kon grandi e konflikto ei ta bai bira mirando ku tin 10.000 hende sin trabou riba kaya i e polisnan no ta muchu motivá? Señor Minister. Mi ta kere, disculpa mi, danki pa e pregunta Lilo. Lógiko, e realidat ta ku loke ta kousa, nos tur sa ku rònt mundu loke ta kousa entre otro subida di krimen ta faktornan entre otro sosioekonómiko ku a wòrdu afektá durante e periodo di covid aki. Komo kuerpo polisial nos ta papiando lógikamente kaba riba prepará nos mes pa e senario aki. Di otro banda, Gobierno di Kòrsou ta hasiendo su esfuerso pa purba mitigá e faktornan aki mas tantu posibel. Entonces ku nou regeling ku yuda hendenan den nesesidat pa asina bo por limitá e posibilidat òf nesesidat di hende pa bai den nan bisa mal kaminda, tuma mal desishonnan pa asina por supli nesesidat di nan famia. Esaki ta úniko forma pa bo maneh'el. Si komo gobièrnu bo no yuda esnan den nesesidat i stèn solamente riba kuerpo polisial pa manehá e ola ku lo bini den krimen, bo ta Eigenlijk entrega bo pais na un ola di crimen hopi alto. Mi tin cu bisa cu te ainda, despues di por a suavisa e medidanan di deescalacion, bo por a ripara un subida den movimento riba cay como tal crimen tambe. Por cierto, por ta bon pa mi bisa cu awe mente a detene e sospechoso principal di e caso di atraco na PSB ayera, anteayera si mi no ta era. Dus cuerpo policial ta sigui on the ball, sigui moviendo y tin e situacion bou di control. E realidat ta ku entrega ta konta pa nos tur. Esei ta nifiká ku tur hende ku entregá bon por sali for e punto di bista ku ta solamente salario ta e forma di motivá hende komo tal. I esaki ta keda konta ku kuerpo polisial. Nan a duna nan máksimo durante tur periodo i mi ta konfia ku lo sigui hasi esaki tambe. Atrobe e entrega ta konta pa henter e kadena hudisial, e ta solamente kadena hudisial, henter gobièrnu. E ta konta básikamente pa tur miembro di nos komunidat. Awe meinta, por ehèmpel, mi tin un kòmbersashon ku mi tata ku ta traha den sektor privá, ku mester a entregá 20% di su salario. E tambe, sinembargo, e ta bai trabou ku e motivashon di semper pa duna mas mihó posibel. Dus mi ta konfia riba e komprenshon ku ta huntu nos ta karga e pais i nos no por skùif e responsabilidat riba lomba di un otro pa nos por sigui sirbi e komunidat. Dus mi ta konta ku un kuerpo polisial mesun motivá i mesun dediká pa sigui sirbi e komunidat di Kòrsou. Disculpa mi atrobe y sigui mantene e seguridad cu nos a brinda na e comunidad aki semper. Danki señor Minister. Señor Subaran, bo siguiente pregunta. Sigur no? Si. E impacto di e lockdown diamas a afecta e companianan chikito y mediano cu tabata atende cu mercado di control etcetera etcetera. Mi a ripara. Kon estrikto bo ta bai sigui riba e parti di aglomerashon? Pasobra mi sa ku bo no ta gusta ora hende ta na e snèknan. Kiko por, kiko no por pa lokual ta trata e tokonan? Pasobra tin hopi doño di toko ta bisando ku e parti ei di bosnan maneho tambe a afektá nan benta i konsekuentemente nan empleadonan tambe tin ku bai. Kon fleksibel lo bo ta pa ku esei? Señor Cornelis, por favor. Bon, manera Minister di Hustisia sali bisa na kuminsamentu, e kos ta un balansa entre pais salú i ekonomia. E punto di salida di nos ta ku tur hende a sufri pa motibu di e pandemia i si promé ke esei nos ta ta sero toleransia, nos ta bai tolerá un poko mas den kuadro di ekonomia. No den kuadro di aglomerashon di hende. Pasobra esei ta un fèkt si. E hende tin ku komportá su mes. Esei ta e punto di salida. Por ehèmpel, un lugá awor aki ku nos bai ku nos su papelnan no ta definitivo, no ta kompletamente na òrdu, esei ta den un proseso kaba, e periodo ku nos ta dun'é pa regla su papelnan, nos ta bai ekspandé esei. Dikon nos ta ekspandé esei? Pasobra. Veiligheid, loke ta trata GMN i brandweer ta in place. E riesgo pa un un kos mas grandi pasa ta chikitu i nos ta dun'é espasio. Pasobra awor aki nos tin ku duna hende espasio pa e mantené su kabes riba awa, anto ku paulatinamente por sali fe awa ku pia firme riba tera i kuminsá kana. Ke men nos ta bai ta mas tolerante den e parti ekonómiko. Pa e parti di aglomerashon di hende no, Tur hende sa bon bon na kiko nan tin ku tene nan mester dje. Esei ta despues di e pandemia aki òf durante e pandemia e spelregelsnan a bini na vigor. Anto manera bo a bisa korektamente, Tin lugá a sufri bou di esei, anto esei ta p'esei minister a bisa hoy ku no lo parti but pa hendenan. Ke men di nos lo bai un èkstra miya promé ku sera un lugá, pero si pa parti but na hendenan ku ta den aglomerashon. Pregunta Lilo. E ta keda bèrdat un balanse. Mi tin ku bisa ku nos a kuminsá siman pasá sinta ku gruponan di farándula, representantenan di farándula. Hopi konsiente ku ta un grupo ku a wòrdu afektá. Si mi lo mi asta riska di bisa lòs for di parti hotelero ta e grupo ku a wòrdu afektá prinsipalmente mas tantu den e periodo di covid aki, ku aktividatnan etsetera. Nos a sinta ku nan siman pasá, sinta ku representantenan di amak, algun otro persona. Ayera nos a reuní internamente, awe durante dia nos a risibí un proposishon konkreto di amak pa ban papia riba kon habri bek i kuminsá permití aktividatnan. Esei ta nifiká ku otro siman djaweps nos ta tin un reunion bek ku nan pa ta mas konkreto riba bou di ki sirkunstansia ta permití pa bo organisá fiestanan, pa bo organisá aktividatnan, etsetera bek. Esaki tambe den kuadro di deskalashon. Pa asina bo por duna eigenlijk un fluho bek na ekonomia. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra si bo tin ku bai manehá lugánan kaminda tin aglomerashon di hende, di otro un banda nos tin ku ban bek un normal nobo, kaminda bo ta bai permití sierto grado di hende bini huntu, pero teniendo kuenta ku reglanan di distansia sosial. Dus e ta keda eigenlijk un akto di balansa kaminda bo tin ku permití ekonomia por kana, pero di otro banda tròg protehá Bo komunidat. Mi ta bisa esaki no kontestando kompleto bo pregunta, pero pa demostrá si ku gobièrnu tin e willingness di sigui papia tòg pa asina lòs bèk nos ekonomia i lei e momento tambe ku lo bo no bai manehá aglomerashon por ehèmpel na snèk, aglomerashon na tokanan bèk di e mesun forma ku bo ta hasiendo awor aki, paso e idea ta pa bo keda deskalá den futuro mas tantu posibel. Danki señor Minister. Señor Soberano bo tin pregunta mas riba e tópiko aki? Ok. Sigur, sigur si. Señor Cooper. Minister Gregory, e kos di supermerkado ta keda un issue pa mi, so mi no haña niun kontesta ainda ku a konvensé mi. Den supermerkado semper tin mas ku 25 hende. Naturalmente e ta plamá, pero e den ku 25 hende. Si nos bai laman ku shen hende, nos tambe ta plama. Kiko ta lógika di e 25 hende máksima pa aglomerashon, anto supermerkadonan si por yena ku mas ku 25 hende? Awor no bisa mi ku esun ta na habon, e otro ta na karni, ta p'esei 25 hende ta 25 hende. Na snack, na supermerkado, pòmp di gasolin, unda ku ta ta 25 hende. Kiko ta e lógika di e supermerkado ku si tin mag di tin mas ku 25 hende? Señor Minister. Bon, pasobra supermerkado ta un produkto di promera nesesidat. Na mi splika ku den toko tampoko no ta kontrolá kantidat paden. Loke nos ta kontrolá ta kantidat di hende pará pafó, ku no tin mester di tin nan. Dus supermerkado ta un produkto di promé nesesidat, meskos ta toka den un toko tambe. Kende den toko no ta bai kontrolá si tin bindisinan hende paden. Bo ta kontrolá pafó e aglomerashon innesesario di hende. Dus loke bo ta trata di hasi ta protehá hende pa ta den un ambiente innesesario den un momento ku bo pone nan salú na riesgo. T'esei ta e diferencia entre, por ehempel, un supermarket caminda tin mas di 25 hende, por cierto, pa cumisanan, por ehempel, tambe ta conta 50 hende te na momento aki, bayendo den direccion shen di descalacion. Pues atrobe ta un producto di prome necesidad y nan bo ta maneha reglanan di distancia social, pero caminda no ta necesario pa tin hende riba otro, bo ta trata di evita esei mas tanto posibel. Ku señor Cornelis tambe ke elaborá riba e punto di supermerkado kinan. Señor Cornelis, por fabor. Sí, djis pa sekundá señor Minister ku e parti di paden, bèrdat hende debe hasi kompra di produktonan di promé nesesidat, ta juist p'esei nos a eliminá bankinan for di kuminsamentu. Paso lei ta bisa bo ku na lugánan ku tin slijtvergunning bo ta bai pa kumpra, anto bo bai hasi uso di esei un otro kaminda om elders te gebruiken. Ke men di e pa e paso kaminda bo ta tin aglomerashon innesesario di hende riba esei nos ta aktua. Señor Cooper, bo si kere pregunta? Sí. Ok. E parti di promé nesesidat e masha bon mes. Ke men e ora ta hustifiká, e ora ta hustifiká e ora ei kontaminashon. Bai kontaminá numa den supermerkado pasobra ta logá di promé nesesidat. Mi ta hasié cherchoso pasobra ta yega un punto ku tur hende mester komprondé i tin hopi hende ku no ta komprendé. Nan mi bisa bèrdat. Ami ta komprendé, pero mi hendenan no ta komprendé. Dus mi ta keda hasi e pregunta mas mas speels posibel te ora e hende komprendé. E loke falta den bo kontesta, danki Yves pa splik'é, ta e diferensia ku paden ta konta reglanan estrikto di distansia sosial si. Ke men no ta simplemente bo ta permití hende drenta supermarket kon ku bay bini, tin reglanan di distansia sosial, bo tin hand sanitizer na entrada, usa un garoshi pa bo drenta, dos meter di distansia, a pone reglanan, peilnan kon hendenan kana pa evitá kontakto ku hende. Des tur e reglanan di distansia sosial ta konta paden. E reglanan di distansia sosial no ta konta pafó di un snack, por ehèmpel. Dus esei ta e diferensia klásiko ku denter di un supermerkado si bo tin un ambiente mas kontrolá di distansia sosial ku bo no por manehá, por ehèmpel, pafó di un snack òf pafó di un toko pará. Dus esei ta e diferensia dikon den un supermerkado atrobe algu di nesesidat básiko, kontrol, reglanan estrikto, kaminda tin un protokòl ku ta konta, ta konta mesun kos tambe, por ehèmpel, ora un drenta un, kon mi ta bisa? Apoteker, disculpa mi palabra na papiamento sali for mi cabes, dentro un botica of cualke otro localidad cu nan tin cu bay y den nan tin reglanan y protocol di distancia social ta conta cu pafo no por wordo mantene di e forma ey. Señor Cubro, bo tin un pregunta mas? Sí, un pregunta. Por favor. Minister, naturalmente bo tin cu yega na un cantidad, 25, 30, 15, bo tin cu hala un liña. Correcto. Dikon no 26? Dikon no 27? Dikon no 28? Dikon? Bo sa ku bo tin kual e liña, pero 25 ta kopiá fo'i un kaminda òf bosnan a hink'é den un malchi anto bisa 25 ta ta safe. Pasobra asina un di 26 yega, pasobra ora polis yega no e ta e ta konta un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, 25, abo tin ku bai pasobra bo ta di 27. Wak, e pueblo ke lógika, nan ke kuminsá komprondé e lógika. Si na Hulanda riba un teras nan pone 25 hende, nan por, pasobra Hulanda tin un kritika masa, ta miles di hende ta bin sinta einan. Seka nos no, un snack un tin un kritika masa. Un snack e 25 hende ora nan bai nan a bai, e snack a bira bashí. Kiko ta e logika tras di e 25 anto no 30 of no 35? Señor Minister. Pasobra 25 ta un sifra ku ta manehabel den kuadro di kontrol, ku bo por yega, bo por kontrolá fásil i bo por maneh'é. Por sierto, na mi bisa esaki, gran mayoria lugá ta tene nan mes na e regla ei, bo no ta haña mas ku 25 hende. Tin lokalidat ku sí. Ayera nochi mester tin lokalidat kaminda mester a plama hende for di otro pasobra ta tin mas ku 25 hende. Bo tin ku hasi eskoho. E eskoho e por ta hasi na 25, e por ta hasi na 20, e por ta hasi na 15 tambe. Nos a opta pa duna libertat pa hende move mas tantu posibel, usa un sifra promedio ku ta un sifra ku ta manehabel. Anto, si bo dici di 25, ta 25 ta, bo bai 26, 27, 28. Mi ta di akuerdo ku bo ku por sierto polis na kana yega ku un telram sin ta konta kuantu hende tin, manda hende bai VJ. Si bo ripará si ku bo sa ki ta 25 hende, bo tin 50 hende nana, logikamente bo ta trade op i bo ta manda tur hende bai VJ nana. Esei ta loke ta sosodé den práktika. E no ta arbitrario den sentido ku bo ke duna posibilidat pa hende pa tei i bo mester skohe un liña ku bo tin ku trèk den e kuadro ei. Dus 25 ta un sifra te awoki ku ta permití un kandidat di hende por move, yega para na snèk, kumpra kos, move bai, i di otro banda tòg ku ta mantené un situashon manehabel Promé ku pa nos polis. bai bèk pa prensa, señor Cornelis tambe ke elaborá riba e Sí, señor Cornelis. Banda dje echo ku e sifra 25, manera minister por ta 26, e ta manehabel, anto bo tin ku tene kuenta ku e aspekto di salú. Si nos ta kòrda kiko pasa na Sur Korea, Mas grandi bo kantidat di hende ta, si yega un hende den, pasobra nos no tin 100% sigur tampoko ku no tin niun hende ku nada na Kòrsou. Ke men na momento ku un hende yega den un grupo di 25 hende, den worst case scenario no si e pega ta 25 hende la pega, pero si den un grupo di 800 hende manera pasa na na iglesia na Sur Korea, el a pega 800 hende. Ke men ta aspektonan ku bo tin ku tene kuenta kuné pa salú general. Danki señor Cornelius. Awor si nos ta pasa un rato pa Melissa Hayer. Melissa? Sí, mi tin mi pregunta promé ta pa Minister Girigorie papiando riba e asuntu e Ministerio Regeling pa mas ku 25 ene di loke a papia hoy ainda no ta duna permit pa fiesta anto di dos e establesimentonan ku ta tin promé ku covid permit pa ta tin tokamentu awe nochi nan por tin tokamentu gewoon kiko ta pasa keseinan? Señor Ministro. Danki pa e pregunta Melissa. Pa mi bay bek dus, si entre entre entrante awenochi bo ta introduci e prohibicion di aglomeracion, e localidadnan, e prohibicion di aglomeracion no ta nifica cu hende no tin mag di toca, ta nifica cuanto hende tin mag di presente na e localidad. Dus esey nan tin mag di haciele, pero manera bo a bisa no ta dunando permit ainda pa actividadnan grandi. E permit pa aktividatnan grandi ta loke mas papia wòrdu ku nos ta papiando kuné ku farándula. Dus nos ta mesa ku nan. Bo tin ku maginá bo kiko nos ta bai yega na dje den futuro. No kanando dilanti, pero nos ta papiando por ehèmpel riba un fórmula di kuantu libertat un hende tin mag tin òf kuantu kaminda bo mester apartá pa un persona. Na mi ku un ehèmpel, kuater meter kuadrá pa persona, un ehèmpel. Esei ta nifiká ku tur lokalidat momentu ku nan pidi pèrmit pa organisá aktividat, bo tin tambe un kantidat di hende ku brandweer ta duna ku tin mag di tin na lokalidat. Nos ta tuma e kantidat ei komo punto di salida, ta analisá kiko ta posibel pa permití distansia sosial i a base di esei ta yega na reglanan ku lokalidat. Mi ke ta hopi franko i konsiente si ku momentu ku bo organisá un aktividat manera un fiesta, bo ta gaña bo mes ku hende di mantené distansia sosial. Pero bo mester brinda posibilidat i laga e hende karga su propio responsabilidat si. Si den lokalidat ta karga ocho hende, mi hinka ocho hende den dje, mi no ta duna oportunidat pa distansia sosial. Esei ke mende ku mi no por bai den e direkshon. Anto desaki ta loke e medidanan ku nos ta papiando ku e gruponan den kuadro di farándula pa bai organisá aktividatnan den futuro bou di e reglanan aki. Pues, pa e bai bèk, no ta dunando ainda permit pa organisá aktividatnan grandi. Esei lo sosodé den e próksimo simannan sí. A base di e palabrashon ku farándula i hendenan ku tin libertat i pèrmit pa toka por toka, sin embargo teniendo kuenta ku no tin mag di tin bin mas ku bintisinku hende na e lokalidat. Keda un ratu riba e asuntu di pèrmit ku kantidat di hende. Señor Minister bisa woi pèrmit pa aktividat grandi. E fiesta kon bai ku mi tanta ta organisá riba e dansvloer grandi ei ku tin patras ei no ta e gocha hende. Esei por tuma lugá awor aki? No. E tambe ta un aktividat ku tin ku tene kuenta ku máksimo bintisinku persona. Por sierto, e tema di comeback ta un di nan ku nos ta papiando masha fuerte riba dje, bo tende? Dus nan ta bon representá, mi tin ku bisa, den e grupo di ama ku ta sintá ku nos na mesa, pasobra e nesesidat pa sali i divertí ta enorme bou di e grupo aki tambe, por sierto. Dus p'esnan ku ta sintando wara nan fiesta di comeback, nan tene un tiki mas pashensia, pero sa ku ta tene debido kuenta ku nan. Meskos ku e Urban, meskos ku esun ku ta bai su fiesta di ritmo kombiná. Nos ta papiando hopi konkreto i mi ta punto di salida te awor aki ta máksimo un di yüli, pero mi ta konfia ku promé ke esei a kaba nos por tin sierto movishon den e área aki. Danki señor Minister. Melissa bo tin pregunta mas? Mi tin pregunta pa señor Cornelis. Señor Cornelis promé ku covid a kuminsá ta tin henter un asuntu di atendé ku truck i pannan ku ta traha den dia riba e pèrmit no, pero anto ku nan ta tin te sèrto tempu pa kabe regla nan asuntu si no nan mester a desmantelá esei. Pero Covid ta presenta anto esei a para. Kiko ta status di e asuntu ei? Anto si no tabata kla ku nan ta bai haña un dispensashon òf awor aki ta bai kaba di atendé? Señor Cornelissen. No, mi tin ku bisa ku manera mi a bisa awor ei riba e pregunta di señor Soberán, nos no ta bai ta selo toleransia, bo ta duna nan espasio. Dikon? Promé ku Covid nos tabata bezig ku e trayekto pa na mart, nan bai bèk na e originalidat di nan pèrmit, esta ku nan tin ku move. Pero awor aki e situacion ta diferente. Anto riba tin cu duna nan espacio pa nan bini bay, anto por lo pronto e situacion ta bay keda asina manera e ta. Mi tin cu bisa si cu e parti di horario di cera of di habri ta bay bek na e parti normal. Ke men di truck y pan djanochi, so truck y pan ta cay bo standplaats, tin cu habri gewoon nuebe or. Pa seis ora i minta, anto esunnan di den dia ta di shete pa shete. Ki men di nos ta nos no ta bai desviá for di e parti di orario di habri ku sera ei. Bo tin un mas, Melissa? Si. Pero mi no sa ken ta kontest'é pasobra el a bini den rueda di prensa ayera señor Maharo i Senia splika ku a kuminsá abri frontera pa hendenan ku ta bini pa malesa anto ku ku tin famia malu anto pa entiero. Pero den mesun frase señor Maharo i Senia bisa pero karantena Ta obligatorio. Ora ku mi bini pa malesa di mi mama, kita e protokòl ku ta konta pa mi òf mi bini mi entiero di mi tata ei, kita e protokòl ku mi tin ku sigui pasobra mi no por imaginá mi ta bai dieskuater dia karentena. Nan tin morto tin ku warda mi dje tante ei, anto mi sa ku mi mama wanta mi dieskuater dia ei. Ke ta? Ke protokòl ta? Et awe dòkter Izzy Gerstenbluth ta huntu ku nos. Mi sa si mi sa si No, minister den tur ke. den tur mi ta maginá mi den tur honestidad mi tampoco no por contestá bo e pregunta riba e protocol cu ta conta di e casonan ey. Minister Jesus Leito of Minister di Salubridad lo por eventualmente, manera mi a bisa ta biniendo un rueda di prensa riba e tema di salubridad caminda mas detaye por worde duna. Pero mi tin cu pasa eynan si no mi ta contestá bo un cos cu no ta cuadra. E ora di bai bek dilanti un ratu. Señor Cooper por ta tin un pregunta mas pa. Sí, e e asuntu di e montante ku mester paga pa karantena. Dikon bosnan no ta laga e hendenan bai den karantena den nan mes pais ora nan tin nan prueba di nan dòkter ku nan ta limpi laga nan subi avion? Pasobra nos ta tumando gastu riba nos. Anto nos ta hinkando hende den gastu den nos pais. Dikon no ta laga nan ta den karantena? Na momentu ku nan tin e karchi bèrdè ei nan ta subi avion na Schiphol òf unda ku ta na mundu. Señor Minister. Pues ta un modalidat ku bo por evaluá. Por sierto den kuadro di pensando riba kon permití turismo kuminsá move tin mas di e posibilidatnan ki ta wòrdu palabrá na e momentunan aki. Al final de la kuenta bo medidanan ta tumá pa protehá bo propio komunidat. Lag'é demanda di un otro, eigenlijk ki responsabilidat di un otro por trese bo propio komunidat den riesgo. I p'e motibu ei bo medidanan di kuarentena ta konta aki kaminda abo tene bou di kòntròl. Dus esei lo mi por kontestá bo komo e punto di salida. Por sierto, e hendenan ku awor aki bou di e medidanan mas supel Por drenta pais, manera Melissa tres dilanti caba, por ehempel malesa di famia, etc. Nan tin cu paga p'e cuarentena si. E hendenan cu no tin cu paga pa cuarentena es cu ta un gasto pa gobierno, te asina yama gestrande passagiers. E hendenan ca sali pafo, nan ta tin un ticket pa bin bek, nan keda pega, nan ta biba akinan. Dus ta eigenlijk bo pueblo, bo hendenan cu pa motibu di cerada di frontera, tanto di bo pais como internacionalmente no por a bin bek nan pais. Eseynan bo ta carga e gasto, Tur sobra hendenan mes tin ku paga pa e kuarentena, dus e no ta gastu èkstra pa gobièrnu komo tal. Señor Cooper, bo tin un mas? No, mi ta oké. Señor Zubaran. Sí, mi tin un. Mi pregunta ta dirigí na señor Cornelis. Den práktika e kòntròlnan pa lokual ta, mi ta bin bèk riba lokual señor Cooper ta puntra e aglomerashon i kantidat. Pasado siman mi ta kere lo patente tin hopi ta tin hopi critica di centronan nocturno local, dus di propiedad bo laga nos bisa local, trenta local, ta tin a permiti cierto barnan bay completamente fo'i man hopi hende den areanan turistico ta bebe etc. Awor aki bo ya a kita toke ta keda pero e aglomeracion mi ta insisti riba dje pasobra pa un doño di un bar e ta dificil pa bisa hendenan hey ma yega shen hende bay cas. Bo por a splica un tiki mas laga nos cue por ehempel un bar manera Zanzibar cu probablemente bon mi no ta menciona nomber pero ta esey tabata un caso laga e chens ta grandi cu ta bin aglomeracion di mas ku bintisinku hende, di sinkuenta, sesenta hende, kon esei ta bay wòrdu atendé? Pasobra pa e doño di e bar e ta bira hopi difísil bisa nan tene ke pasa nan tin ku bay kas. Señor Cornelius, por fabor. Bo sa, señor Lilo, loke a pasa siman pasá, nos a hesé así achteraf. No mi tin ku bisa wak, polis di medio no por ta tur kaminda pareu. Ke men tin informashonnan ku ta drenta despues. Kiko nos a hasi? Nos a yama tur doño, tur operador di e lokalidat den bia den siman pasá dja bièrnè. Nos a sinta ku nan na polis pòst na Rio Canario i nos a reuní ku nan. Pasobra nos ta mustra nan riba nan responsabilidat. Abo ta beheer di bo eigendom, ke men abo tin ku manehá bo eigendom. De facto, nos a instruí nan ku bo sa tin ku pone bewaker, security, paso hendenan ta bini E nan ta kuminsá drenta, anto abo tin ku manehá si e kandidat hende ku bo ta laga drenta. Anto na momentu ku un hende bini na bo lugá, bo bis'é nò no, ta nò bo bis'é, tin ku respetá bo, des tin ku respetá bo, fo no ta yama polis. Anto asina konhuntamente nos a sinta e djabièrnè siman pasá na mesa, mi tin ku bisa bo ku e djabièrnè nochi ei el a reflehá den e kombersashon ku nos a tin ku nan, pasobra el a bai hopi bon. Awor bo no por kontené, e kos ta kompleho. Anto kaminda hende ta bai, hende ke dibertí, pero atrobe bo tin ku bin ku e forma pa bo ta eduká nos hendenan tambe. Nos a eksperensiá no ku ta tin snèknan ku ta tin por ta dies, diesinku hende, hende ta pasa e snèk di forbei bai para kaminda esun ku tin binti, bintisinku hende pa nan pèrta pusha drenta eidennan. Bo komprendé? Ke men e tur responsabilidat wederzijds, twee richting verkeer. Ke men di tantu e komunidat i nos tin ku aktua, pero ta huntu nos tin ku hasié. Danki señor Cornelius. Señor Subran. Sí, sí. No, mi kier a edi e, sí, mi kier a edi, eigenlijk bo pregunta masha un point, Lilo, i esei ta e motibu dikon nos a introdusí e e prohibishon di aglomerashon entre tantu atrobe tambe. Si bo para ketu bon den e ministerieregeling ku ta konta ultimo, te ku awe e aglomerashon òf e prohibishon no ta den dje. Anto si a krea, bo a mira kiko ta e efekto. Manera mi a bisa, nos ta tuma un desishon, bo ta tuma dos siman pa evolué. Bo a ripará ku e konsekuensianan tabata ku hendenan no a mantené nan mes reglanan di distansia sosial, ka pone ku eigentlik bo tin ku tuma un stap bèk, reintrodusí bo prohibishon di aglomerashon, ku ta loke nos ta hasi entrante awenochi tambe. Dus e situashonnan ku bo a nombra ku a sosodé siman pasá, nan tabata parti dje motibu Dikon nos a reintrodusí bèk e regla di prohibishon di aglomerashon? A sinta ku doñonan na mesa, ta papiando ku doñonan òf representantenan. representantenan di farándula pa bo yega na reglanan ku sí ta funshoná mas efektivamente pronto. Dus, ta hustamente pasó nos a ripará ku siman pasá el a bai firma den vários kaminda, bo haña bo ta tuma sierto medidanan bèk pa mantené bou di kontròl. Señor Sulvaran. Si ta permití mi bai bèk riba e promé pregunta ku mas di señor Por minister. favor. Mi ta bin bèk riba e djabièrnè ku a fla ku nos mi ta kere foi djawe nochi, mi ta kere pasá lo a diskutié tambe. Nos tin opinia di hustisia meskos ku e kuerpo. Mi ta insistí djabièrnè nochi miles di hende sin trabou riba kaya. Un un frontera interno ku a habri e e konsekuensianan nos tin ku tene kuenta kuné. Pasobra e e e riesgo ta ei. Bo kuerpo di polis ta entrená i prepará pa lat den oranan di mardugá. Nan ta prepará pa si akaso por bini òf e riesgo di un eskalashon di delito por bini, bosonan ta prepará pa esei? Bosonan a reuní riba esei? Sí. Kuerpo Polisial ta un dje promé organisashonnan ku ta duna nan punto di salida i evaluashon den tur e desishonnan ku ta bai tuma akinan. Dus komo tal nan ta prepará p'e. Mi ke ripití ku mi ta komprendé bo preokupashon 100%. Eksperensia rònt mundu a mustra atrobe ku problemátika sosioekonómiko ta guia na mas krímen. Di otro banda nos ta den un situashon kaminda bo ta trata di manehá tur dos. Nos, si nos pensa ku kuerpo polisial so por evitá krímen den tuma lugá, tambe bo ta konsiente di un fata morgana. Un historia ku no ta sosodé. I p'e motibu di responsabilidat kompartí, no solamente Ministerio di Hustisia, pero Ministerio di Asuntunan Sosial, Ministerio di Ekonomia, pa asina mantené mas tantu hende na trabou, yuda mas tantu hende posibel. Anto esei ta e pasonan ku gobièrnu di Kòrsou ta tumando, pa asina bo Eliminá òf limitá e posibilidat ku hende ta haña nan den situashon ku nan tin ku tuma desishon robes. Esei ta loke bo por hasi komo pais. Di otro banda, mi ta kere bo meskos ku mi ripará tambe ku despues di deskalashon di medidanan a kuminsá bèk un par di kaso di atraka. Bo ta ripará ku e asistensianan di kuerpo polisial a subi. Dus esei ta un realidat ku kuerpo polisial sa, nos a eksperensiá último i bo ta prepará pa ora bo bai over na eliminá e toke de keda kompleto ku bo aktividatnan ta bai subi. Dus sí, kuerpo polisial ta konsiente, nan ta prepará p'e tambe, pero ku manehá otro tipo di medidanan den komunidat, duna yudansa den e arnan sosial, bo konfiansa ta ku bo ta yuda bo komunidat bringa eigenlijk e tomo di mal desishon mas tantu posibel. Anto kaminda tin hende ku no ta tende, ku no ta atende promé ku covid, no ta atende durante covid i despues di covid i ku lo bai bèk na na sierto akshonnan, kuerpo polisial ta prepará pa manehá esei mihó posibel. Danki, señor Minister. Mi ta bai bèk pa Melissa Hayer. Melissa, bo tin hasi bo e preguntanan, pero nos ta yegando na final si di e ronda aki. Sí, ok. Mi pregunta ta un pregunta tokante e asuntu di 25 hende, pasobra Boneiru tambe ta, mi por kompará Boneiru ku Kòrsou den konteksto ku tabata un teritorio ku a keda relativamente limpi di covid diesnuebe. Nan tin un maneho, anto nan poblashon mas grandi, nan tin un maneho sinembargo di sinkuenta hende pa lugá riba un poblashon di 20.000, anto nos tin un 25 riba 160.000. Laga mi bisa, nos por sigui den konteksto, anto ta pone aserka den konteksto riba e kombersashon di ekonomia. 25 ku 50 ta mesun kos. Anto mi ta, mi sa kiko manera ku a bisa awor tokante di e plamamentu, pero den konteksto awor aki manera ta ki merkado serka nos aktualmente covid 19 ta dominá. Señor Cornelius, si? Si, bo sa, mi no ta gusta kompará otro lugarnan ku nos, so nos karakter ta diferente. Pero tin un konsepto ku nos ta mas grandi, anto nos desempleo ta mas grandi tambe. Esei ta nifiká ku nos tin ku paulatinamente aktivá nos ekonomia interno, anto pa instruí i eduká nos mes hendenan ku internamente nos por drai na sierto altura ku bo ta mitigá e parti di Hopi hende sin trabou ei sin entrada. Mi ta puna bo un ehèmpel klásiko di plasa. Promé ku Covid, plasa ta tin un ekonomia interno di su mes. Ke men hende ku ta bende karni ei den nan, e mes ta pela seke esun ku ta pela, e mes ta kumpra kuminda seke esun ku ta bende kuminda ei den. Ke men ta tin un ekonomia chikitu ku ta drai entre nan ku nan, e mes ta besi kabei seka e barbero. Anto asina awor aki ta einan nos tin ku bai en espera Ku frontera ta habri na un manera kontrolá pa no saña fluho di hende, anto ku divisas por kuminsá generá atrobe. Pero atrobe e aspekto di 25 i 50 ta un choice ta ta. Danki, señor Cornelius. Awor si Melissa pa e ultimo pregunta djawe tardi. Mi ta un choice ku misa si ta permití shen hende pa den misa? Mi ke bisa bo esaki, e karakternan ta diferente. Wak, un misa mesos un bioskop. Hendenan ta kai sinta na un distansia fo'i otro, nan no ta move, nan no ta bai bin. Fiesta no ta kompletamente un otro dimenshon. Hende ta bai, hende ta bebe, hende ta gosa, hende ta grita den otro. Anto, meneer minister, señor minister por afirma esei. Tin sierto proposishonnan, por ehèmpel, pa bisti mondkapje. Laga nos ta serio. No e, ora bo tin ku bebe no, bo ta kita e mondkapje ei, bo no ta bisti el mas. Ke men di e diferensia entre misa ta p'esei kada situashon ta diferente, anto ta un situashon ku kada un bo tin ku analisá diferente tambe pa bo kòm hende tegemoet. Danki, señor Cornelis. Señor Cooper, por favor. Esei dje ora tabata één voor laatst. Señor Cornelis. Mi ta purba pa mi komprendé, no? Ora mi komprendé mi por splika mi oudiensia. Segun mi dòkter Gerstenbluth a bisa ku no tin peliger pa plama vírus den komunidat. El a bisa ku en algun okashon kaba ke men di e peliger ei no t'ei. E no tabata envolví den e desishon di bosnan pa maksimal 25 hende ku tur esei na pasobra si e bisa ku no tin e peliger riba plamamentu, Laga nos sali no. Mi a tende Dòkter Gerstenbluth bisa ku e peliger no ta eminente, pero nunka e no a bisa ku e ta duna shen por shento garantia. Anto einan nos ta. Señor Minister, si? Bon, señor Ronnie Cornelis a kontest'é eigenlijk kòrtiku i konsiso. Bo ta trata na kontrolá mihó posibel, pero nunka bo no tin bista shen por shento den bo komunidat. Un hende, wak, e e Rasio e pensamentu tras di evitá aglomerashon ta atrobe, si un hende skapa mes, bo no por a kontrolá drenta bo komunidat, el a mishi ku máksimo un grupo kantidat di hende limitá. Bo no a hink'el den un situashon manera eigentlik a sosodé na Wuhan kaminda kos a ke plama, kaminda bo ta tin e super kontagiadó ku a drenta den lugánan Sientos di hende mishi ku sientos di hende plamele. Esei bo ta trata di evitá den e periodo akí, pasobra ku nos ke òf no ke, Covid no a disparsé fo'i mundu. El a disparsé òf disparsé, e ta manejabel na Kòrsou. Pero pa kolmo nos a bisa bien den entrada, nos a ripará ku den e último simana ku nos a habri mas hende por a drenta, kuater kaso nobo di hendenan ku a bin fo'i djafó. Ke men e posibilidat ku tin hende ta kanando rònt na Kòrsou ku Covid, ku por pega hende t'ei? Klaro. Loke bo ta trata ta purba limitá e posibilidat ku e ta pega mas tantu hende posibel. Esei ta e rasio tras di e pensamentu di mantené distansia sosial, evitá aglomerashon pa protekshon di bo komunidat. Dus esei ta keda eigenlik e punto di salida tambe. I p'e motibu ei nos ta keda mantené de 25 mas tantu. Lo yega e momentu ku nos lo lag'é lòs. Lógikamente, momentu ku bo ripará atrobe, ba habri, no tin konsekuensia, kada dos siman nos ta keda evaluá esaki. I bayendo bèk riba loke Melissa a puntra den e mesun kuadro aki, bo por a skohe otro, pero Boneiru segun mi, si mi no ta erá ta dos kaso a konosé. Na Kòrsou a konosé un kandidat i mas. No sin e bou di control, pero semper bo poblacion ta diferente y bo realidad ta diferente. P'e motibo e atrobe 25 hende pa nos ta manejabel y mi ta keda ripiti, nos ta bayendo den direccion pa bay laga esey tambe los. Comunidad mester tin un tiki mas pasenshi y sinceramente mi ta kere nan riba caya ta comprende esaki tambe y atrobe un tiki mas pasenshi shona nos ta bay yega na un normal nobo caminda e reglanan aki no ta necesario sigui manejando mas. Danki señor Minister, mi ta kere nos yega na final di nos rueda di prensa pero prome ku nos klausurele mi ta bai bek na señor Minister di Hustisia, señor Quincy Girigorie. Señor Minister por favor. Korekto. Danki pa e oportunidat señor Figaroa. Mi ke djis ripití atrobe ultimo bia e reglanan ku entrante djawe-nochi ta bai konta. Entrante djawe-nochi pues e toke de keda ku tabata eksistí entre 12 or di madrugá pa 6 or di meinta ta bai wòrdu eliminá. Esei ta nifiká tambe ku e orario di sera pa duna servisio pa entre otro trùk di pan i otronan ta bai wòrdu eliminá. Manera señor Cornelis a splika esei ta nifiká ku e orario di nan e bisa snèknan òf lugánan ku ta bende kuminda di shete pa shete ta bai konta i trùk i pannan ta bai konta bèk di nuebe or djanochi pa seis or di meinta. I tambe entrante menochi ta bai reintrodusí bèk e prohibishon di aglomerashon di hende. Esei ta nifiká ku no tin mag di tin mas ku 25 hende na un lokalidat komo tal. Ta bai bin rueda di prensa manera mi a anunsiá, ta bai papia riba e realidat médiko i kaminda tambe ta bai drenta bèk na mesa den kòmbersashon ku por ehèmpel iglesianan pa bo yega bèk na reglanan pa kon por amplia e kantidat di personanan ku por sinta den un grupo òf den un iglesia asina. Mi ke mantené e anunsionan te aki i danki i te un otro oportunidat. Danki señor Girigori, Minister di Husticia. Danki tambe na señor Cornelis, kende ta Inspector di Meo. Pero danki tambe na tur e miembronan di prensa ku tabata presente huntu ku nos awe i esnan tambe ku a sigui nos atraves di radio, telebishon i medianan sosial. Mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui nos via di nos plataformanan digital, entre otro www.gobierno.cw, Facebook página, pero tambe esun di Instagram Gobierno di Kòrsou. Suskribí na nos plataforma di WhatsApp. ku ta 5640440, pero tambe bo por bai bèk riba nos kanal di YouTube, nos YouTube channel, pa si akaso bo no òf bo ke bolbe tende e rueda di prensa aki òf si un hende di ku bo konosí di bo lo a keda sin mir'el i por wak e semper bèk. Por último mi ke kòrda tur hende ku nuebe djeshete, manera ta konosí, a deeskalá diferente medida, pero ainda e aglomerashon masal di hende no ta permití. Nuebe djeshete ta e number ku bo tin ku yama polis lo aktua rápidamente i esaki ta pa nos kada un su bienestar. No ta keda mi nada mas pa invitá boso tur pa djamars otro siman ora ku nos tin atrobe mitar di 12 e siguiente relato di dia. Danki i pasa un bon atardi.